Hospital ke prepará futuro mamanan pa ora nan mester haña yu, nan ta kla pa e parto, ku nan sa kiko ta spera nan, ku nan sa e proseduranan den hospital, e tratamentonan, e ekiponan ku lo ta wòrdu usá i mas. Pa esei, tur luna nan ta organisá un reunion kaminda futuro mayornan por atendé. E futuro mayornan ta haña informashon mensualmente for di ekspertonan den dunamentu di lus. No solamente nan tin mas konosementu, pero hopi eksperiensia tambe. Ku esei den mente, tur luna nan ta kompartí esaki ku futuro mayornan den un esfuerso pa prepará nan mihó pa e parto. E anochi nan a kuminsá dor ku nos a ripará un nesesidat entre e pashèntnan, e klientenan ku nos ta haña kinan na hospital, ku hopi di nan no ta ta bini prepará. Prepará en de en den e kaso aki, bijvoorbeeld nan no ta ta tin tur e informashonnan kiko nos ta ferwachtu di nan òf kiko nan por haña di nos pa nos por duna nan e servisio. Anto dor di esei nos a disidí eri pa bin ku e anochinan informativo pa nos por informá e futuro mayornan Kiko eigenlijk kon bo tin ku prepará bo pa bo por bèrdat duna lus akinan na hospital? Nos a ripará hopi di e mayornan ta bini prepará, hopi di e mayornan sa kiko nan por ferwachtu akinan na hospital i kiko bèrdat hospital ta ferwachtu di nan, foral den e preparashon pa ora bo ta bin haña yu akinan serka nos den Dòkter Horacio. Durante e charla no ta solamente duna splikashon i kurso, sino ta bishitá e fasilidat tambe pa e futuro mamanan mes por mira unda nan lo duna lus i asta kon nan lo duna lus. Nos ta focus hopi riba e embaraso normal, dus pa bo sa wel oke ki ora ta ora pa bini hospital. Nos ta focus tambe riba e embaraso ku komplikashon, pasobra hopi hendenan no ta ripará sierto momentonan ku tin algo no ta bayendo normal. Anto pa e motibu ei pa nos por indiká laga nan sa, nan ta informá ki ora hey mi tin ku bini hospital pa nan por kontrolá mi òf tin algu no ta bayendo bon. Ta bon pa enfatisá ku e seminario ta grátis, e tuma lugar tur luna, pues futuro mayornan por chèk online pa asina forma parti di e evento pa por amplia nan konosementu i di ta mihó prepará pa nasementu di nan baby. E anochinan ku nos ta dunando tur luna ta gratis, pasobra nos ke yega na tur e henter e pueblo di Aruba, vooral tur e mayornan por haña e informashonnan aki na hospital. Dus p'esei nos ta enfatisá ku e ta gratis, tur hende por bini. Nos ta pidi e mamanan tambe si e partner no t'ei por bini ku un otro persona pa haña e informashon. Pa sobrá informashonnan, ful pueblo por subi riba e Facebook di hospital pa haña informashonnan tokante di e otro anochinan ku nos tin pa siguiente lunanan ku ta bini di aña 2015. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Hospital ta atendé sentenares di nasementu di baby pa aña i nan ta konvensí ku mas prepará e mayornan ta, mas fásil e proseso lo bai. Den esei, nan ta hasi tur lo posibel pa via e tipo di eventonan asina pa por eduká mayornan i yuda nan den preparashon pa nasementu di e baby.